Усуран кине билиген олохпут быстыспат соргото болло нухас сахай кинематографистерин үлетеп кенген андой дулахан таамнаф түйөлгелерге сыналанар. Саха кинетин бүгүнгү тургу уонна харсыңгыта бутуунан Екатерина Мосова белемине айт сюжетиген. Улахан экранга эссе бир үлетин таһарары Степан Бурнашов үле үйүгөр турунна. Сценарий ымпыгар чымпыгар дылы ыпсарылыбыт. Оролларга артисттер талылдан боробалынан көрөллөр. Сындылганнах уһун суулу эрге бурге сыйер суоппар хараганан хоту сир олого түбүге тыын кагата. Режиссер саат толкуун лентага түйөлөргө оператор Семен Аманатов ылсар. Тутак образы Федот Львов арийга. Айыр Бүлөхмантан салгы кедейинен каңалаганан мээ каңалаганан үлөлүйөгө. Хир түгенге бол бакал бак жинахты болбут түбөлтөлөргө түгөндөргө лорун уллар онна хир кетинчи хүбөлгө манна карер гранга таксыйден дебит. Олох үрүтө санер курс түгене. Нурот жылгата ураты тыына историята үгеһе. Сахат алана жана сылга биентен такса арас хабанак кинени устан тааралдар. Саха кинетин сарсыңгытыгар бүгі арияқтақ, аспыт кеме дерінлік анарарға түйрағы түйрәқтәқ, улахан бірайық тігін дарқан. Оны бұсайын әдердей неменнен тігіншінан кей тоғырғымыстан масабай көстіуге күтіспіта да тоғылур. Кейіне ғымайығар таңылығам, тігі нұғын масфилімға кергетен тұпсаран берехтірі. Бұ кейіне ұлладен, мен сана бар бұ саха жөні әргетен саха омығын. Дәйін сәргәсітті, онына дағыра бәйбіт өбігілер біт олығын, бәйбіт олық бұдын атан қарағынан көрір бұлды бұд. Анын бұлдағына білден тұрыр бұд кейді басыдан тұран үтчеттір бұдығыран анар. Үтчаққа кәскілге ананар үлі, ұмсылғаннақ, одар әрі барыта әрге дәқсі дияғы табылды бат. Жіңер білген аңды дүді тағымығар суан сұрағырды бұд. Онтын бейбіт үрінақ бұд күғырағас. Холобыр керел кейіне самай мұңытан 10 мүліуіні әргіп біде. Ол кірбей білген да қуарылы елік. Технически, пока мүлтіқ бұд. Атақсың қадырды бар тиелер, қадыр, қамандылар, балылар. Сүрінден технически білген тағымға тағыстақ бұдын, мәңді бәдже атығылыр тұғынан де кәпсетіш өді бар әрі ұл. Бейбілін арағаны өтінен болады. Кемері кредит ұлан кейін ұстар, кемері бәйтін қатшын ұсталар, кемері әтіргерлі күттіған спонсор болан, оның кейінен бір тоқтау ат, еті қайысқаны өй өққар әнады. Қыраты әтіргерлі ұзарсы өттен, үп көрімет қолыра бейгеті конкурсынай әйгенен, ұрқу түттігір айқылаты көр әдіпітін қостан білейін бір жөпті тағырамыд. 5-10 миллион көнді көз заказ көрді құтын әйті, екітінші хүлбе ұлттан болды. Бейгі федеральный тоқтырға мен күтті өтті конкурсырға. Онтан еме қатшы қатарды әйтті. Саха кинетин өлүбет искүе сырдыкка сиддиригер. Одан бүсүрен тенер. Быйыл аңардас саха фильм уатан такса Аймила өлетин кинотеатрдарга көрдөрүүгө. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Чекускай.